Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Ginagalawan, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ikaduwang adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inupdanay upod ang mga report sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman diri sa inyo sining palatuntunan sa sining aga mga kaaksyon or sa sining udto tiga palanyaga na nagkaplastar ng halos kalabanan kag sa mga kaaksyon ta dira nga nag-plaster na sang palanyagahon pagamatamat na. Saway pa palanyagahon ti karon dugay-dugaya samtang patigayon pa sang ulubrahon nila sa sining adlaw mga kaaksyon. Last day sang opisina sa gobyerno mga kaaksyon kag sa ibang nga kumbuyahan manti Biyernes sa sining adlaw mga kaaksyon. Daw kataas gid sang COVID-19 nga record sang Bacolod kag Negros Occidental, no? Hindi kita magsalig. Importante nga magnubo ina ang numero sa mga kaso nga positibo sa COVID-19 adlaw-adlaw, no? Daway ga single digit siya daw pamatyagan ko hala lang nga hala. Ay puwerte, grabe, no? Daw hindi mo masampagar ambot sa no panay maganubo ang kaso mga kaaksyon. Sige, magainop na kita, tubdob kita sa taknala unay media sa pagdulong sa mga balita kag sa Little Park karon sa aton sining programa ng aton sining tayap broadcast po ng Aksyon Radio Iloilo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining udto sa kabugusan nga Western Visayas sa mayo lang ang pagpamati kag sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon naka-face mask, social distancing kag facial gid lamang ang aton sining paminsaron kunara kita sagwa sang aton sining
puloy-an, wala ka nang pangitaon pa. Apisar nga naka-GCQ ang syudad, pero gamay nga do makonsiderar tamaan nga ara naman sa MGCQ status before, kagkaroon GCQ kita sa Bacolod, sa gihapon, importante lang nga maghalong kag kunway dapat sang kalagtuan nga tama gid ka importante, ipaiway talang anay, no? Kag kun magwa gid man, bit-bit lang sang face mask, social distancing kag face shield. Amo lang na mga kaaksyon ang gina-remind ta sa inyo samtang regapamati kamo diri sa Aksyon BBB. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa probinsya sa Oriental side, sa Negros Oriental? Okay lang kita sining mga inoras? Sige, magainop na lang kita mga kaaksyon sa kinandan. Ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Karon dugay-dugay may nagpalimton ako sa inyo bangod man nga naghilapit ang anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod, managtag kita, no? Balik sa mga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod, no? Mulang mga nangamon sining nga mabalik sa inyo. Karon dugay-dugay palayag ta ang ining SAP anniversary sa ERB, sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay lang mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa Kapitolyo Provincial, mangingkaw ta si Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, mahulat sang report sang vaccination team sa Lunes para sa success rate sang Pfizer vaccine rollout. Kagiban pang mga balita karon sa Kapitolyo aton tutukan dra upod kay Aksyon Eden Abuso kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center. Balik na si Aksyon Art gikan sa bakasyon. Bakasyon gida. Pila ka adlaw man si Aksyon Art nga nadulat, ari na siya. Balik na siya subong sa Bacolod City Government Center, padayon nga pagwa sa puloy-an sa mga minor de edad, ginatutinguan sang Task Force Disiplina nga maaktuhan. Samtang sa BCPO naman nga balita, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, supply kag demand sang shabu sa Bacolod parihong nga nagtaas suno sa hepe sang City Drug Enforcement Unit o kun CDEU. Samtang sa balita naman kay Aksyon Brian Morden sa Nokpo, nakapalagyo nga preso nga napatay sa Morsya, ginclaim na sang pamilya. Kag suspect sa pagbuno patayho sa isa ka trabahador sa Lacarluta na dakpan kag pasakaan sang kaso. Samtang balita sa patrol, we have Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa 5 ka mga jail guards nga on duty sang nakapalagyo ang 5 ka mga PDLs ginpaidalom na sa gihapon o ginpaidalom sa gihapon sa investigasyon kag yara pa naga-duty. Ay, oo, kadamo sang jail guards na nga ibutangan na pending for investigation. Ilaya, sige duty lang, daway lang. Ay, oo, gid. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, mga kaaksyon. Syudad sang Cadiz, target ang 400 ka mga persona nga ma-vaccinate kada adlaw nga magasugod sining Domingo.
Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sige mga detalye, sini karon dugay-dugay lang sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live nga nagapamati na sa sining udto, i-share lang kag i-like sa aton sining program kay basahon tana dugay-dugay plus ang mga mensahe ninyo nga ginpadala pagi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod baya Aksyon Balita Banat Bulig. Karon dugay-dugay lang kag sa mga kaaksyon ta sa website sa www.aksonradyobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan plus sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sang ginahulat-hulat gid sang tanan resulta sa unang draw. Sa first draw sang small town lottery o kun STL sa sining adlaw July 2, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 25 kag 5, liwat 25 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42, mahatag ta na isang pila ka mga mensahe kag sa mga nag-likes kag nag-share sa ngaton sining programa, no? I-likes lang kag i-share da kay para matirata na sa unatang hutong sang mga balitaan mga kaaksyon. Sige, daligi lang kay open tanay sa aton sining Facebook page. I-check on tani anay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, daligid lang nagkachibog na ng ibanda. Sige pag chibog na, no? Kay para siguradong sigurado na, no? Sige, daligid lang, no? Okay, may lang pamati sa kay Suset Alunan, kay Madam Suset Alunan. Always give me si Madam Suset Alunan. Thank you so much, Madam Suset. And sa kay Ella May Ledesma Carpina, may lang pamati Ella. And Atia Kim Eriman, Mark Andre Hongko Gambua, no? May lang pamati man kag Niepes A. Jasmine, may lang monitor kay Connie Laparan, Hadin Borja, H. Darling Macmores, kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, Barrio Garay, kay Rochelle Fulgencio Susana, kag Jassy Montesino, may lang pamati, no? Madam Elizabeth Malakagamala, naman subong si Saldi Honto, ka Irene Roma, no? Kay Gertrudes Lihita. Bawagin tagi bato-bato baba. Gertrudes Lihita. Jocelyn Libon Dispoho and Ginelyn Warba, kay paring Red Salgado dra sa Love Radio. Si Pelton Lipora, Tuto Tata, no? Larry Cho, may lang pamati, and Nobem Juanites Maghari, no? Kay Rinidaes Lisaw, may lang pamati, no? Roslyn Colingco Baldisimo, may lang pamati. Kay Noy Albert Delgado, Noy, yung lang pamati na Noy. And si BC Dira, may lang pamati man. Liberty Binitin Obaldo, Iboy Sarabia, and Emily Hindrala, no? Rinaldo Poderoso, kay George Gargasiran, Arnel Disamparado, kay
Gaga kuning kuni kanonigo, no? Gaga kanonigo. Kay Veronica Hersaniva, may lang pagpamate, Ira Kabansagan, Inventor Talurong, Eleanor Rigby Agravante, kay Cyron Sanchana, Daniel Alpitse, kay Fernie Espanyola, Juji Casalem, and Michelle Sayo Gimiroy, kay Madam M. Sabuso, Melinda Albior, Richel Bonilla, Ricky Disoyo, paring Ricky, may lang pagpamati dira sa Cadiz City. Paring Ricky Disoyo, Dantiva Flor, Inday Blasa, Nexon Relota, Bernardo, Neil Cloud Vargas, Martin Gonzales, Lisa Montecastro, Alex Montesa, Sir Alex Montesara na siya subong present na sa si John Vicente, Charlotte Pacquiao, si Charlotte Pacquiao, aride. Sige. Rodita Trinidad Crosset, Manjo Arniho, Maria Cresmi Lamasan Cloud, kag Makalong Nabs Jam. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. First pa lang to nga pagratsada sang mga names ninyo nga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Sige, karon lang dugay-dugay mga greetings ninyo. Di nyo lang ko pagtalik, di pagbayaib la. Kay nabasa ko na, kundi dra lang kamo pamati lang kag kung may dugang lang, no? Sige, daligid lang. Mga kaaksyon, standby. Manong balik kita sa Dili Lamang Madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang maniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.50 ng atong oras, 11.50 na mga kaaksyon. Sige, samtang muni-muni na kamo sa sininga odto, nag-monitor diri sa aton sininga pangalagad. Diri kita na iho, pwede ba lang nga maghubi na may edad na, pwede gid mga kaaksyon. Kinanglan talang sa mga kaaksyon ta ditribayo Una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.52 ang aton oras. Sige, karon lang dugay-dugay mga kaaksyon, no? Kay ma-kwantanay, ma-check kita sang balita. On standby si Aksyon Eden Aboso sa patrol, no? 5 ka mga jail guards nga on duty sang nakapalagyo tong 5 ka mga PDLs balato, tigin pa idalom na sa investigasyon kag yara pa naga-duty. Ay, naga-duty pa sila subong. Abi ko, investigation pending, pending for investigation, ini sila ara lang na house dira sa BGMP. Aton hibaloon sa sining nga mga inoras ang report ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Galing ito, hindi ka mag-contact Aksyon Eden sa imo dira nga komunikasyon sa patrol, no? Plastar Mayo, Aksyon Eden, kay tirahon tada ang imo sining nga balita mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Basi kung kuanina, dali lang kay nano man ang plastada ni. O dire kita sa anniversary sa ERB, mga kaaksyon ang papremyo nga madugay ninyo nga ginahulat ang magabalik na dire sa DYEZ ang Aksyon Radyo Bacolod, no? Ini ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special, sub-anniversary or sub-anniversary sa Aksyon Radyo Bacolod, no? Ano na sa to? Wala sa? Ara sa? Tinga daw kadugay man to magsulod siya man. Ang Aksyon Radyo Bacolod ang mag-celebrar sang ika-52 katuig na nga padayon nga pagpangalagad sa kanginan sa mabot nga Agosto 17 tuig 2021 kag
mayangot sini magapanagdag ang Aksyon Radyo Bacolod, magapanagdag ini sang tag 500 pesos nga ayuda sa sining mga maukod naton nga mga tagpalamati bilang tagdaog sa sulit pa ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special, no? Simple lang ang paghahimuon, magtutok lang sa pagpamati sa tanan nga mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod agod nga mahibaluan kung paano makapasakop sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special. Amon paggalawago na sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pagpasakop sa sining papremyo. Mamati lang or namati ka na, may 500 pesos ka pa adlaw-adlaw nga ayuda nga ginadulong sa inyo sa numero 1 nga EM's radio station, ang Aksyon Radyo Bacolod, no? Sa aton mga kaaksyon, bantayan sa liwat ang pagbalik sang sulit pa premyo sang Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special Anniversary sang ERB, mga kaaksyon. O, bantayan lang ninyo ha, kay announce na ina sa pila ka mga public affairs program dari sa Aksyon Radyo Bacolod. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na din nabuso sa patrol, ini may kangtaran sa 5 ka mga jail guards nga on duty nga sang nakapalagyob lang 5 ka mga PDLs ni kundi duwa tong nadakpan, isang napatay kag isa man ang nadakpan, may 3 pa nga nabilin. Yara pa kuno nga duty. Hibaloon tang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex on duty sa gihapon ang 5 ka mga jail guards sa Negros District Jail nga naka-detail sa Hunyo 29 sa diin nakapalagyo ang 5 ka persons deprived of liberty. Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Attorney Jairus Anthony Dosilio. Padayon sila sa Rex kinapaytalom sa investigasyon, of course, kag hindi madali-dali na masuspend bangon sa Bulig pa sa pagbantay sa iba niya PDL kay hindi pagkulangon sa personnel ang amo nga pasilidad. Dugang panidumilyo, sila ang mahimo mga tubang sa kaso administratibo bangon sa neglect of duty kag mapapanaugan man sa nagapaigo pa nga penalidad. Sa piyak na bahin, isa sa kabudlayan karatos sa Rex sa mga otoridad sa pagdakop sa San Francisco Epobon, Alejandro Montoya kag Danilo Celeste. Among posible pagbulig sang ila mga grupo agod makapanago kag makapalayo. Pero kay Dohilio sa Rex natig-akot na sila pati na sa Philippine Coast Guard sa posible pagtabok sa mga katupan ni Isla sang summit ng mga PDLs. Pamatiyan naton, si Attorney Jairus Anthony Dohilio. Wala pa rin subong sang update. Pero nagawin gyapon ang ato nga manhan. May possibility man na, no? Ganisa man ang kaganalan taon na ito. Kinamonitor na ito ng tanan nga exits. Connected sa file na ito ng ato nga intelligence gathering. Pati sa Negros, tamo man sang exit points nga mga lupan palan lang, bisan baruto lang ganito, posible man na eh. Sila sa investigation, wala pa matapos ang atong investigation. Pero kabulig sila sa manhan. Harap pa sila sa sulod. Hindi man atong basta-basta ang iba ng mga pulo. Isang atong nga security sa jail. Kabayan na to siya Rex sa pagpahayag man ni Attorney Jairus Anthony Dohilio. Way pagid subong update to sa 3 to kung ano to kag ang ining naga-duty nga mga jail guards ni padayon nga naga-duty ni way ni gin suspende or way ni gin papalagas tong 3 ka mga preso to? Wala action Rex so far. Ang sabahin sa mga preso, wala pa gid sila action Rex kay balo sa mga whereabouts. Kasi syempre hampong si Attorney Dohilio pa although nagkanto sila sa mga pamilya. Siyempre, kung may nabalaan, siyempre, i-deny ko nun nila sa gihapon. That's why nga, nagahimo naman sila sa tanan ang Rex nga mahimo nila
na natap na nila tanan yung mga law enforcement unit pati ng atong sininga Philippine Coast Guard diri sa may Negros Occidental subong man sa mga katupan ng mga isla para ma-alert Aksyon Rex kung may ara sa mga masulod dito sa ila area kay tihambal niya pwede lang man ni Aksyon Rex matabok mo via mga baroto, dabi or gagmay nga mga sakayan pandagat pwede lang kung na magbalagyo gid sila palayo man sa diri sa isla sa Negros Occidental dinigambal siya nga bantay sarado gid Aksyon Rex subong ang mga borders diri sa aton para hindi sila kay ti apat ka adlaw nang nakaligad sang nakakuha ni sila Aksyon Rex nakapalagyo halin sa custodial facility sang NLDJ. As to the jail guards ng Aksyon Rex ako to hambal ta report sa kahina nga ara lang sila gyapon on duty kay hindi man sila dali-dali Aksyon Rex ma-suspend sa para sa ila sininga due process kaya under investigation po man sila hindi man Aksyon Rex nga ma-jeopardize Tudod ang signal mo, hindi maklaruhan din ka damping area man, kakautod ang signal mo aksyon din. Okay na Aksyon Rex Tiyambal niya, hindi man ni sila ma'am dali-dali ma-pull out sa ila sining duty, sa ila sining trabaho dito, bangon nga tinaga sinakuay pa na tanan Aksyon Rex, samo na unit actually nag-augment man para magpakita padayon manhunt operation kag tikong kwaon pag sila nga 5 Aksyon Rex ma-dutay pagin ang personnel nga nagabantay dito sa sulod kag may kinamatarong man sila Aksyon Rex nga mag-explain pa man sang ila sining bahin kag nagatuman lang sila sa due process man Aksyon Rex. O, ilang taon to na sa palabuton nga mga inadlaw kung nasta gyapon na sa due process ang ginatawag na? Pero pila na ni Aksyon Rex ka mga inadlaw mo itong gina-focus sa nila ang pagpangita man sa sining mga PDLC after sina Aksyon Rex, most probably ang mga natunggan ni nga mga persona nga may neglect of duty sila naman yung masunod Aksyon Rex. Aksyon din? Aksyon Rex. I-check mo sa Morsya para mahibaluan ta, no? Kay may preso nga nakitaan patay no sa Iglesia Church dira sa Banwa sang Morsya subunggid lamang aksyon din. Sige, i-check sa Aksyon Rex kag gilayon lang kita makigangot diri balik sa station Aksyon Rex. Sige. Balikan ta nang ato sining patrol karon dugay-dugay. We have aksyon din abuso direkta sa Banwa sang Morsya. Aksyon din. Balitalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso balita gikan dra sa Bacolod or sa patrol nato, no? May kwenta da si Attorney Jairos. May number ta da Aksyon Hands. Kay tinguan ta ni nga malabot anay si Attorney Jairos. Kay mayari ko din number niya. Jairos Duhilio. Mayara ka da? Aring ko no? Liog tao? Para mag-contact gilayon ang spokesperson sang BGMP. Update ini ha sa preso nga nakapalagyo dira sa area sang barangay Tabunan sa sudad sang Bago. Dugay-dugay no? Dali gid lang mga kaaksyon na standby. Kay ginatinguan pa namon nga ma-contact si Attorney Jairos Duhilio ang spokesperson sang BGMP Regional Office 6 no. Hambala lang sa to dayon nga ma-interview ta parte sa sining alleged nga preso nga nakitaan patay dira sa Banwa sang Morsya. Mga kaaksyon, way pa kita sang detalye basta mo lang ng information nga ginatanay ta sa inyo mga kaaksyon. Standby lang, dugay-dugay mga kaaksyon. No? Kung makapakigangot kita sa kay Attorney Jairos Anthony Duhilio. No? Standby lang para sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Soap Anay, no? Pampaputi, pampakinis ang kuti.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras. Yari na sa linya naton si Attorney Jairus or si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Attorney, mayong udto si Aksyon Rex, Aksyon Radio. Mayong tuman ng Aksyon Rex sa tanan nga tagpalamaki isang Aksyon Radio sa bilog ng Western Visayas. Yes sir, nakaistorbo ko anay confirm ining reported nga isa sa mga binilanggo sa Morsya nga napuruhan siningaga. So para mo na ang update man sa ako, no. May ara kita nga isa ka iskapi naton nga na naman nakuha naton. But sad to say, may igo man ini, pero hindi ko pa makonfirm kung patay o ubuhi ang aton nga recapture discati. Balisin only sa sir? Si Danilo Silistic ang utod man sa tong unang na tiruhan. Atong unang napatay nga si Marvin Blato mo, Marvin Siliste, yes, si Danilo Marvin Siliste ni Subong. Yes, Anong status ang duwa ya, sir? Sang duha? Oo. Allegedly, ang isa actually wounded man, pero unlos gihapon, ongoing gihapon ang paglagas ko sa ila. Okay. So, Bali, tatlo sila gopdanay gihapon. Kung duwa lang? Yes, so allegedly, upod ng gihapon sila. Nag-regroup sila. So, sugatay sila ng aton nga trupa. So, nakuha gid ang isa. Ang isa wounded, allegedly wounded, no, na nakita nila naigo man to, pero nakadalagan gihapon. Nakapalagyo. Sige pang operations ang team dira, sir? Yes, ongoing pa. Sige, ma-update lang kami karon sa imo, sir. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Okay, welcome. Welcome, Aksyon Rex. Sige. Thank you, Gid. Si Okay, thank you. Attorney Jairus Duhilio ang spokesperson sa BGMP Regional Office 6. Isa ang alleged nga natiruhan, pero ara ang hindi pa naton klaro kung patay ini o kung wounded lang, pero ara sa custody na sang BGMP kag mga kapulisan sa Banwa sang Morsya. Exact location is karon dugay-dugay, no, kay yatag tay na. Plus man nga may wounded, ang naigo kag napuruhan is Danilo Celeste, no? Daw utod ni siya sang una tublang napatay si Marvin nga taga siyudad sang Victorias, kag may isa man nga wounded pa nga ginalaot sang aton sini nga mga otoridad dira sa Banwa sang Morsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay balikanta si Aksyon na din abuso kung makabot na sa area dira sa Banwa sang Morsya. Morsyang ila sining kuan gali nga mga areas, no? Balikanta lang karon dugay-dugay ang aton sining nga patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Kantuan tanay ng balita gikan sa Bacolod City Government Center. Si Aksyon Art Tayhopon padayon nga pagwa sa puluyan sa mga minor de edad, ginatinguan sang Task Force Disiplina nga maaktuhan kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Problema sa mga Sorex ang Task Force Disiplina ang pila ka mga pamatanon ng minor de edad na nagasigi na naman ginawa gikan sila pulian na pisar sa ginpagwa damlag lang nga Executive Order number 35 ni Bing Radi ang nagpaitalom sa bilog nga syudad sa General Community Quarantine until July 31 sa DNT based man ini sa desisyon sa National IETF. Ang naobserbahan diri sang Task Force Disiplina sa ila paglibot-libot ang padayon gyapon nga pagwa sa mga kabataan ng ibang ginadala pa sa mga ginikanan kapin pagginini mga nagalibot bala sa mga panakot ang mga nagatrabaho remedyo nila sa plaza no kagiban pagigamalugar nga sunod diri sa kay Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Tabajo Linggo
ini nga bagay ang ginako na ngayon kag ginistorya magginikanan nga di ginabag-una o kung hindi ginaalaw ang magkabataan nga magwa. No, di masabi nga rason din nila na wala sa bantay sila puyan kag tigat-tigaduhon. Pero sunod rin sa kay Julingo, at least kung na-explikaran ng ginikanan, hatag man sa positibong response. Hindi lang yung action like sa pinakamamayor ng mga areas na rin, kundi nagalakip sa magkapurukan kagabaranggayan. Yung ginalimot Manila, bago dito may ara sa mga report yung napadangat man sa talatapan sa task force disiplina na may ara gidya nagahala linagaw, inumbayag sa mga dalanon na mga pamatanon. Gani man kay kung makita na ito, nabot kung may bilinan na sila sa ila sa ning puluyan, daw mo ng problema, siguro action art mo kung wala bilinan, bla? Ang kalaban, hindi kapinpagi kung tamaan man ka tikli or papilita dari ang ilang restaurant. Ang kalabanan sila kabataan, ginabilin, hindi mo. Gani man. Hindi ang mga bata kung may lako mabantayan sa ila mga tupad balay da. Bisa mga katiyaan, nga man malapit, di sa kadamuhon nila. So, may sisa makakuangin, no, makakuagin. Kag maglagaw nga muna silang ni Mr. Taba, Julingo, mas nami kuntani, hindi sila maplastar na hindi ginumapunggan na magalag-alagaw. Sa mga kalanaan, kag sa mga business, sabi nga, makonsider na di dapat 30% ang capacity sa ila sinibatunon nga mga customer, at least sumong, amat-amat na nagka-aware. No? Ang ibang ang compliance, amat-amat naman nga nagataas. Siling ni Mr. Taba Julingo, sigang bisan bulubod na ini sa amon, kag sulit-sulit ang advisory na ginapagwa, pagtila kita sa mahimo as long na makabulig kita na makapanubo sa cases ng COVID-19 sa Bacolod, amoy na ang mas maayo. Yaring palayag sa action officer sa task force disiplina nga si Mr. Taba Julingo. Na-explikaran sila namon nga under sa executive order sa secure nga quarantine temporary sila na wala ginaalawd ang mga parusang bilyaran sa mga computeran lang ay asang mga kabataan nga yara lapit sa mga eskwelahan o kung sa mga area sang thickly populated area ng mga balay. Mula sa observasyon sa padayon nabi ang mga minors 18 below nga hindi allowed supposed to be magwa ang senior muna siya prosige no kita ta padayon ang pagwa sa mga minors no kasi isa na problema ta gabalibod bala sa mga ahos pumbay o kung mga planila muna siya isa kabudlayan ta palayo man sila kung sawayon ta napapuli ta pero makita ta na padayon ang ilang pagguluwa sa kabataan sa public plaza ta makita ta man daw ginadala sa bilikanan ng bata kaya wala ko nang bilinan kaya muna ang atong nga subong nga kabudlayan mag-encounter sa mga kabataan muna action at sulit-sulit naton nga ginapanumdom sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga bawalan ginatunanay no ang pagtipon-tipon nga hindi necessary hindi ka kasiguro nga may asymptomatic nga isa dira sila pangabay tada ang mga aton kauturan nga likawan ta kay hindi kami magpangduwa-duwa na mag-isyo sa ila sa itisyon sa nagabayulit kay hindi tanin makapna ang pag-spread sa virus kung padayon man kita nga nagabayulit sa aton mga layi hindi na pangabay tanin nga ugyunan naton no sa diri sa syudad sa Bacolod o kung mga pangayaw manda ngalin sa ibang nga banwa nga diri sa syudad sa Bacolod ga implementar kita diri sa city ordinance nga health protocol na may mga violation kadiya na may mga penalty. Di gamay pa nga hindi na maghimo ang mga aton pukutod diri sa syudad sa Bacolod sa mga necessary nga pagtipon-tipon alay. Ibitar alay samtang kita sa pandemic kasi wala pa naton matapos ang vaccination sa syudad sa Bacolod. Ang action Rex, ang palayag ni Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Taba Julingo. Galing kay ting nagkatabo na sa mga kapurukan kag kabaranggayan ng kabataan ara man lang sagwa daw ginapabayan man ti ano man lang ang kuanon sang task force disiplina ni kay pilang nahot man lang sila mo.
correct eh. Kaya tapos ti malimawa. Amo lang na, ginapanumdum ta lang sa mga ginikanan, dira nga may mga kabataan blang nga ti ang kabataan ta hindi ta sali ka palagaw, butang ta lang sa sulod sang puluyan na. Paglay ko mag-positive na action Rex, sino matatakot ako sa may Gualman? Kay ti ang manotisyahan ta sa mga kabaranggayan subong, mga kabataan niya daw, way man face mask, sige man lang hinampang. Ti nano binanggwa sinaman? Man. Pero may ginadamo galing message actually. Kaya may riyas mo lang damo galing hindi ka arapal lang mga task force disiplina dapat giruning tagsak komunidad na may edad na respeto mabulig na lang. Gani? Saway no para na hindi na matamaan ang lasin niya pag lagaw action next. Dapat sa mga ginikanan medyo kanon ta man ang kabataan ta. Hindi ta pagpagwaon sa sulod sang puluyan ta. Bisan pa dra sa mga kaingod talang balang nga mga kuan mo lang na i-remind talang sila. So ano lang hindi lang. Ara ko no siling ni dako diho siling niya ara sa barangay man silingan daw may piyesta kada hapon sa entrance ang panaad bla. Ay so sa bakon mo na. Hindi lang nada ang problema mo daw tanan giniguro nga mga lugar diri sa Bacolod action art mo. Nagigadabi ka na nadis lang nila. Nila nag-back to yung normal na. Alin ng bayag sa mga bataan, alin sa kabisiklita, hasta sa nagalin nagsalay. Gani man. Basketball na hindi hamak sa mga purukan. Ang pulis ka nagalabay, kung luktas lang kung makita ang patruka. Ginalagan din, nilibubulok pulis doon. Gani, actually, ang pulis naton, kagang barangay, ma-remind man lang na kung may malabayan sila. I-remind man lang na sila, hindi na sila pagdakpon. I-remind lang na sila nga next time, hindi na kamo magwaanay kaya mo ning status naton. Galing ti, may arag yapon, tiga mo. Mo gina, ang problema. So, nagawag sa may si kwanta na, isundon na ni, ang update ka ron sa ginapatigaan yung extraction sa team ni Executive Assistant ni Pinida, karon sa action reports, afternoon edition. Ang ka-action nyo, action at tayo po na nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 sa iluhan tanay si Aksyon na Brian Morden sang balita sa Nokpo no Mapa Negros Occidental Provincial Police Office tanay nga balita maki-update kita sa sining dito sa Badwa sa Murcia basi ko may update to si Aksyon Brian kay na interview kay ina ang hepe sang Murcia PNP pero daw mag-consider nga I don't know kung boundary sang Talisay kag Murcia ining natabuan sang nasambit nga shootout no ibalaon tabi wa bakson na Brian Morden kag ining suspect sa pagbuno patay sa isa ka trabahador sa La Carlota nadakpan kag napasakaan nasang kaso. Yari si Aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Nokpo. Aksyon Bri? Aksyon na Rex kay na sa pag-istorya naton kay Police Major Gerald Moya while pag siya sang ideya sining development na bago mo lang na interview dira sining pagkasapos ang isa kay ang in-interview naton sa iya ang una nga na tiruhan kag napatay nga si Marvin Celeste. Dali lang kay utod man ang linya. Daw kapigaw subong sang mga linya no. Ano na siya nga linya smart? Ti daw kapigaw gid no. Saylo ka sa Globe guro Actionens. Kung pigaw pagid saylo ka sa ano pagid nga company na gani. Sa dito ngayon o dito. Ayo. Kay daw kapigaw sang signal nila, no? Daligid lang balikan to si Aksyon na Brian Morden sa nautod nga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office.
ini may kang tanan sa bagugid lamang actually natabo ining insidente daw boundary kuno sang Talisay kag Murcia pero ginatinguan pa ina ni Aksyon Eden Abuso ang balita karon dugay-dugay no hibaloon ta uya Aksyon na Brian mo din Aksyon Bray. Yes, Aksyon Rex. Kay na tamangkot tugay ba ni kay Muya mo kon kumusta ang tatlo Aksyon Rex. Sunod sa iya, ang pinakalas nga sighting sa tatlo nga ini padulong dira sa may Gulf Punhan na sang atubang sang Tanduay na dira. So going to Talisay batang palagyo sang tatlo. Pero ginagas sila gani Aksyon Rex so kay Muya gilagas idi sa mga gwardiya dira. Galing kay nakalumpat Sa dinto? So may may golf sa Murcia dira ayon. Oo sa may gani nga sakop na gani nga barangay yo. Basta padulong sila sa Talisay Aksyon. Kautod gid yang linya ni Aksyon Brian now. Daligid lang Aksyon Brian. Basi ko may iban ka ng cellphone unit may Aksyon Brian tag kay Aksyon Henry kay gakautod ang linya mo dira. Nano maning ang load sina ni Aksyon Brian 1,000 mo. Ti hamako mo nang load dia sa Smart 1,000 gakautod pang linya Aksyon Brian. Grabe. Ari daw okay na ni sa gintunan ko na siyang ligat ang kuling Aksyon Rex sa utod ang pagtawag. Oo. Sige. So nambal kay na ni Muya nga dira sila nagpinalagyo sa nagligad. And then bangod nga hindi naman no restriction sa Murcia PNP. So ang coordination na lang nila doon sa Talisay tag Station 7 amo nang ginhimo nila Aksyon Rex, no? So may ara sang kamaturan di ba ginhambal kay na gali sining paribago nga report nga imo sinibira nga interview. So way pa to nakuha ang bangkay gid totally kay ining kay Marvin Celeste una siya napatay kahapon ang pamilya niya nagpadulong na siya dito sa Banwa sang Murcia o ng pamilya pero wala gin-release sang Murcia PNP ining bangkay kay kinahanglan tagali Aksyon Rex nga magpangayo sang authorization ining pamilya gikan sa Negros Occidental District Jail Aksyon Rex suno sa kay Police Major Muya. Sa kung may ara na man sila sang papiles nga nakapirmado na sa BJMP i-release na nila ang bangkay sining ni Marvin nga ara nagapabilin dira sa nasambit niya nga isa ka Prodariya Aksyon Rex. Ang palayag kay na ni Attorney Jairos Duhilio sa aton daw utod yan ang gina-confirm pa kung bala na anong status ni si Danilo daw utod ni Marvin mo. Magulang ini Aksyon Rex. Magulang. Magulang si Danilo. Magulang na si Danilo sa kay Marvin Aksyon Rex. Di atutos la sa may barangay Dos Hermanas, barangay Concepcion Talisay, Dos Hermanas, layo-layo na ni guro ning dampi ni. Pagkatulog sa guro pa Victorias tani. Tamo tambali mo yang adala sa nagpilagyo agi man silingan sa Talisay Aksyon Rex. Posible naglabay na sila diri sa mga Aligre, Granada, Alangilan, dira na sila nagsalalaka. Dara sila naglalagi dampi. Dara naglalagi dampi at Rex kay amo na gilagas pa sa man sang gwardiya hambali Muya dira sa Gulf nga area Aksyon Rex. Pero ari si Muya sa iya sining confirmation angot sining pagpadulong na Aksyon Rex sining nasambit iya nga galagid lang nga nagsulod ni siya man. Ano na? Kasama nisang lusada blay mo. Di kinagbatal sa iya. Ari si Muya Aksyon Rex sa sining interview sa iya angot sining. Pagkapon, ano ko na gusto ko na sila na kapuan dito sa BJP. Ako kasi disposition sa I say so kung ang BJMP nag-goods na ang Murcia PNP marilis pala na siya sa mamalaga. Yes sir. Okay. Kumusta po sir tatlo so far? Since watch hunter po sir? After ko sa operation na ako sa Dua, isang hapon ko, gabi na galing sa Resiente mga alas 8,
cited sila sa sa may open course sila sa may lapit na silingan. Ngayon, naging sila sa mga guardians dito sa golf course, hindi na nalagat, kinagilongkat dito sa Piaculo, area na sa Bacolod. So, ato na starting ng GNP, continuous na ng paglaga nila. Ang members sa open course companies. At sunod sa mga playag ni Police Major Muya Kaina, sining padayon gali nagsanay sining tatlo action Rex. No? Oo, kay kung hindi ni sila magtalarong ni kag hindi magkaladakpan ni do, pamatyagan ko do mapinalagyo ni sila. Bali, ang initial dito nga dali lang kun bala amuning na tigayon nga nakapalagyo Blackson Brian nga na puruhan. Isa dire si Marvin Celeste nakaligad nga adlaw. Ati si Danilo Celeste amuning utod kag si ang isa pa si Alejandro Montoya taga Victorias manigali sila. Amuning ginalagas Montoya amuning napilasan gali ni Alejandro Montoya and si Francisco Ipogon, ambot ko nagsipak ni sila pero hambal to ni Attorney Jairos kay na nga daw ululupod sila nga tatlo. Kay ining si Ipogon Aksyon Rex, taga Sur ni Saya. Taga Kawayan niya. Tapos ining duwa ka si Lispe, kag ining si Montoya, taga Victorias. Gani. Kag ang ining si Pamo naman niya, taga Don Salvador, pero gina-question ang subong sa alkalde sa Don Salvador. Kaya hindi man na sa nakilalaan ko sa barangay. Way man na siguro ga pakilala sa barangay. Galing kay Tiambot kung di ni sa party sa Don Salvador, ha? At taga Kumaliskis. Taga Kumaliskis siya? Native ko sa Kumaliskis, pero ako ginbunag. Pero way ko kilala siya. Basi kung nagsaboy lang na sa iya, nakahapit lang siya, gamo na ng gindalay ang kuhan bala, pero dakpan sa iya. Amo ni subong ang gina-isolate na siya, Rex. Kaya nga ni sila ni Marvin Celestino nga nakaptured, pero patay itong isa. Ini siya may mga pilas ni kay siguro linagsanay kung ano ginimo iya. Ara subong sa isolation ni siya, and after pila ka days nga sigurado nga hiluway na siya posible sa COVID, abi kay base nagka-COVID siya. Hindi man sigurado, may protocol man lang na ibalik ni siya dito sa DJ Action Rex. Ano? So, wala lang pinaka-update sa kay Marvin, kuhaon sa pamilya niya, pero ang magulang subong ara gina-check man kung kumusta ang sitwasyon. Pakarunan ko na lang sa Carla Carlota, Action Rexa, ang pinatsanay man to nga nakasuhan naman homicide ining suspect ka. Balita sa Nokpo, Action Brian mo na nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, sige, samtang ginahulat-hulatang koneksyon dito sa area kung malabutan ni Aksyon na Denaboso, ini may kang tanan sa progress report angot sa 5 ka mga or 3 ka mga PDLs nga ginapangita sang kapulisan kag mga miyembro sang BGMP hulat-hulaton ta dugay-dugay, no? Sige, daligid lang mga kaakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay.
sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:30 or 30 las 12:30 ng haton oras ini. O daligi lang sa mga kaaksyon ta ha nga chibog-chibog na sa sining nga udto may tisianay kulang balang imo sining nga lawak. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining hapon, may lang pagpamati Sir Alex Montesa. Advance happy birthday lang sa kay Jovan Marcelo sang Barangay Kudkod, San Carlos City, kag Hiner Fernandez sang Villa Esperanza, Kalong Airport. Dagang salamat kag advance happy birthday. Sano ni birthday nila, sir? H. Darling McMorris, thank you kuno. Salamat man H. Darling McMorris. Ana Sinoro, present man siya, no? Congratulations sa iyang hinablo sa kay Leonard Celestial Hoxon sa bago niyang baby boy. Okay, sige. H. Darling McMorris.
May lang nga pagpamati sa pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Airport kag crossing Gimoy, San Enrique halin sa kay Alex Montesa. Okay, kay Niel Brian Balues, may lang nga pagpamati, may lang nga pagpamati kag mayong udto kuno sa masuki niya sa isda dira sa Barangay Agisan kag Barangay Inclaro, Binalbagan. Halin sa kay Niel Brian Balues. May lang nga pagpamati kay Vanessa Mayo, kay Doc Mayo sang Minnesota, kay Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, kay Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon appeal sang Pandanon, DSB. May lang nga pag-monitor, no? Okay, sige. Babes Navarro Ortales, may lang nga pagpamati sa pamilya Baligwa sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay Gamay. Dining Barangay Gamay ba? Purok Tangkong gali niya. Ginsugpo niya man ina nung pang text ni Babes Ortales man. Gamay Baligwas. Salamat gid Gamay ah. Ayo, nagsilinamong mga text mo. Kay Dako di, salamat gid Dako di nga nagpamati, no? Sa kay Jinky Dialagdon, gatamyaw lang sang happy birthday sa kay Emelda Langga Palingki Pinida, no? Sang Bantayan, Kabangkalan, kag sa tanan nga college friends ko, si Buena, Abaygar, Kendo, Abaygar Kindo, si Otribor, Salas de Los Santos, Christine Callejas, and Nelmi Ann of Singapore. Thank you so much, Jinky. And kay Mr. Biboy Villasor, Palagasya, kay Noel Amar, kag Mr. Milili Oligo. Okay, thank you gidalin sa kay Jinky Giapon. Kay Sir Noel Amar naman, kay Buy Jolingo, sa iya kumpare, kag kay Reboy Alunan, kag sa iya nablos nga si Taboy Darla. Ayos. Kay Christine Minyes Villalobos sa pamilya Minyes, Dahay, Torbela, Alet, Amit, Bayawa, Bantad, Atangan, kag Baryoga family nga always gid ga pamati diri sa Barangay DSB o Barangay Pandanon DSB. Salamat gid Christine Minyes Villalobos. Si Noel Amar may palagas lang kay Biola kag John Eras dira sa Barangay Panukoy. May lang nga pagpamati, no? Dali gid lang, no? Kay iban pa na di. Kay Mr. Vicente Manlangit Bayabado Jr. May lang nga pagpamati, no? Sir Vicente. Joval Trinidad, present man siya. Salamat gid Sir Joval Trinidad. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga pagpamati. Lia Younger Esquivel, may lang nga pag-monitor. Kay GR Tingson, from Barangay 1 sa Manapla dira kay Lula Sitas Baliwat. Baliwat, di ko baligwat. Sige, GR Tingson, no? Donna Monteposo, may lang nga pagpamati. Kay Donna Paina Monteposo. Gian Resisio, may lang nga pagpamati. Kay Jolie Militado Patrimonio, Singkang Airport. Thank you so much, Jolie Militado Patrimonio. Melchorita Ferreira, Raman Present Man. Sa kay Legi Villares Archibar, gamonitor sila Ramon Kaglosi Archibar sa Talok Bago. Virgo September, may lang nga pagpamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda, shout out lang sa kumari ko, si Endring Boro, kay Jennifer Hormigos, kag Rosita Villaruel sa Barangay Estefania. Sila tanan mga solid gid na sila nga tagpalamati. Gani man. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Thank you so much gid, no? Kagawad Imbongjo Campo, mayong pagpamati gid kagawad Imbongjo Campo. Mario Bacauco Irad, may lang nga pagpamati. Mario Bacauco Irad. Randy Handiran. Correct ni sa Randy Handiran. Marlon Sikinia Caniete. Thank you so much, Sir Marlon. Connie Laparan, may lang nga pagpamati. Connie Laparan. Why na? Kuha na dalasa na, no? Kadamo-damo minsan isang iba, no? Hatagin nyo man ang iban tsansa. Sir, kay paring Benji Felisario,
May lang pagpamatid sa Montalban, Rizal, halong pare Rex. Halong man paring binji. Thank you, Gid, no? Si Alex Montesa, you're the best man. One of the best, Sir Rex. Ay, pwede na ginapalapad mo. Ang dalunggan ko, Sir Alex Montesa. Thank you so much. Homa Lumina, salamat, Gid. Homa Lumina, no? Okay. Din pa na ding iban din. Sige. Ang iban sini siguro, why na? Pasensya, Gid, no? Kaya ang iban sini na buslugan na to ka mga mensahe guro sa iban, nagkaladula na. Sige, pagkanunan ko lang iban, dugay-dugay lang mga kaaksyon na. Daligid lang, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:49. This time. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12.50 ng atong oras, kadtuan tanay si Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo kagang follow-up reports. Kaya na-interview ni Aksyon Eden Aboso si Talisay City Chief of Police Major Jigger Jimino, may angot sa sining kamatayon nga kung sa din isa ka preso diri is certain Danilo Celeste. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, hulaton ni Negros Occidental Governor Eugenio Selection ang report sang vaccination team sa Lunes. Agod mahibaluan ang success rate ng Pfizer vaccine rollout. Sino kay Aksyon Rex sa initial nga report, kalabanan sa mga nanakip sa listahan nga ginsumiter sang kada local government unit ang nagkadtuman kag nagpabakuna man sang Pfizer kag ginalauman nga matapos bakunahan ang tanan nga sa listahan subong nga adlaw. Dugang panilakson Aksyon Rex po wala nagkadtong nagpalista. Ginahatag na lang sa mga capital employees ang bakuna nga para kuntani sa ila. Pinaibaluan Aksyon Rex target sang probinsya nga makabakuna sang sobra 5,000 ka mga persona nga sulod sa A1 tubtob A3 nga priority list gamit ang Pfizer vaccine. Pamatilatan si Governor Eugenio Selection. Well, today is the final day, no? So I expect report by Monday. So we will have the report on how we did our Pfizer this week. But based on initial not written report, no, oral lang. Okay man ko, no, although there were some na expected to come na why man nag-abot. In fact, because of the sensitivity of the vaccine, we just pulled out from our capital government employees, no. In view of those na wala nag-show up. Aksyon Eden. Sampang Aksyon Rex sa nagabiyahe ta kay angot sa kanyang impormasyon ng Aksyon Rex nga nadagpa naman ang isa sa 5 sa mga video sa Aksyon Rex. Sige, confirm niya sa aton ni Talisay City Chief of Police Major Jigger Jimeno nga napatay Aksyon Rex sa ginpatigayan nilang operasyon ining si Danilo Celeste, isa sa nagpalagyo gikan sa pasilidad sa NODJ kung madumduman mo sa kagahon sa Hunyo 29. Sino kay Jimeno Aksyon Rex kagabi pa sila galit nagabaton sa impormasyon angot sa duha ka mga PDLs nga sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando, diri sa syudad sang Talisay. Pia Jimeno Aksyon Rex, gilayon sila nagplano kag nagpatigan sa operasyon. Tupod man of course ang BJMP, ang Regional Intelligence Division, ang 1st Provincial Mobile Force Company, kag pila ka mga katapo sang militar. Sino kay Jimeno Aksyon Rex, actually sila ang lead unit kag pag-abot nila sa lugar, nakita nila Aksyon Rex ang duha ka mga PDL kag una sila ginpalukpan rason nga nagbalos tiro ang mga operatiba nga nagresulta sa pagkapatay ni Celeste Aksyon Rex. Sa karon Aksyon Rex sa soligin lagas pagpadayon pa nagapatigan sa manhunt operation ng otoridad
bago naman sa ka-PDL nga kaupon ni Celeste pero wala sila kabalo Action Rex. Kung si Montoya to, upon O kon si Kwan, si Ipugon. Oh, yes. Oo, pero ang kay Ipugon do nagsipak bla si Ipugon do nagpa-south ini sa iyang direksyon mo. Oo, amo to Action Rex. Actually, hindi lang ko kapiho ang Gawahon area kung malabot siguro kay ti ang Gawahon area daw bukid-bukid naman ni Gawas ang syudad sang Victorias. So manglaktod sila siguro dira sa Talisay, sila ibi magalona going to Victorias na reaction din. Oo, do grabe di gani Action Rex ng mga lusot-lusot. Actually, ang area nga gin-report. Nakuha ng bangkay. Ara pa to. Thank you, ma'am. Actually, Action Rex, matali mo mga kay rescue bala. Kaya medyo siot gid ang dalan, Action Rex. Ari kami subong nagapang bye-bye sa mga kampuhan. Kaya gigan na asyenda. Amo ng asyenda, ang bulong, bla, Barangay San Fernando. Actually, hindi gid man na di maglayo-layo gawa. Galing kay ti ang may mga portion ng mga dalan da nga especially sa Ambulong gurong area. Magkasulod dira tracking siguro Actually, Action Rex kuan kita subong sa atong Facebook live no galing pero kuan gid ang signal signal video basi makapalihog sa kay Action El Rey dira so nagsulod na ang aton sining video para makita mas sa aton sining action ang ginaagyan naton subong Action Rex. Grabe. Di na kamong area subong subong sini di na kamong area. Ari na Action Rex sa Siyandang Bulong going kami sa area gid kundi ini na tiruhan Action Rex ini si Danilo Celeste. Action Rex nagsulod na I think ang apon nga Facebook live. Okay, gina-check ni Sel Elre kung magkamayong signal mo dira action din, no? Proceed lang ang bulong na kamo area ti ang natiruhan, di nang ang bulong dampi man. Ang bulong Action Rex sa pagsulod mo sa Arco gid sang Dos Hermanas. Mga 3 to 5 kilometers away dira Action Rex. Ari lang na di ang nasyenda ang bulong. Patuon ni Action Rex nagliko kami din. Sa tuon na sayang dali lang. Ang ambulong sa wala kamo guro nagliko. Sa tuo Action Rex. Tuo kamo nagliko. Nag-agi kami sa may na overflow. Pasulod diri sa may mga katubuhan diri Action Rex. Lagka laman di gani ang mga panimalay. Tagpi ko doon mo gid ang makalabay lang gid Action Rex sa mode of transportation dinila sa motor lang gid Action Rex. Motor lang na dira mo. Na sumay pa din namon Action Rex sa bandanan. Kaya ang mga tao aware naman nga may natabo na diri Action Rex nga operasyon sa aton sining kapulisan. Kaya ginatudlo Manila kung diin ang area pero do ginatudlo nila ganayo kami nga nagalayo. Kay medyo pa nga siguro may signal sa interview natin kay Sir Jigger. Medyo malayo. Si Sir Jigger dito sa area? Sang na-interview mo sa? Sa mismo Action Rex sa area. Sa na-interview siya natin. Ari na ta Action Rex sa area. Actually, ari naman di ang bago lang ginandungan natin ang scene of the crime operatives Action Rex. Ang Soko? Oo. Okay. Lang Action Rex kay Manaog kita. Sige, take your time. Aksyon din nabuso direkta sa Hacienda Ambulong sa Barangay San Fernando dira sa syudad sang Talisay, no? Aksyon din? Sige, dala lang ginasa. Pumaan ato sila gini sa dalom. No, ari lang kami Action Rex nag-park sa babaw lang gamay sa ibabaw nga portion. Kaya hindi na gid makapanaog Action Rex ang salakyan. So, medyo nag-wakaton ta danay. Bali, anong lugar man daw? May mga pamalay man dira sa area na? Sa diri sa ginpunduhan namon Action Rex may gamay nga komunidad do lima lang ka balay. Ang ari diri.
ang the rest action rex dito nasa babaw kay inay sa mga nalabyan sa matagay sa tuwa tatlo. Pero lagka lang yun ang area. Sorry sa atin mga kaksyon nga nagtanaw sa live. Kaya daw medyo hinay gid kayong signal action rex kinagapanaog kita subong. Gani man. Actually lapit-lapit na sa subong action rex daw suba na ni ang lapos. Ini ba si amuning suba naging uso ito nila dito halin sa Blooming Trip. We don't know lang. Ba Kay, siguro di ba, lusot na da, no? Ang ginpalagyuhan blato nila kahapon to. Kaya kung madumduman mo action rex ang ginpatigayunan sila sa parasyon to sang Morsha PNP. Nakapalagyo to ang duha kay pagkuan nila pag nag-usoy ni ang allegedly tatlo sa suba. Pero tikina action rex hambal yan ni Sir Jimeno, duha lang ang nakita din nila action rex. Kasi nagsipak na to yung isa to? Oo, nagsipak siguro action rex. Pero wala sila kabalo kung sino to nagsipak. Ang sinaming upod ni action rex ni Danilo. I think pero ang isa manada according sa kay attorney kay nasa interview ta diri do natiruhan man to. Aksyon na din, daligi lang kay balikanta si paring Roger Montalvo, mayara na sila pare kahapon ginpa-check nila inang drone camera, no? Sa area kay dako kunong mabulig ni kung may drone camera nga ginapalupad ang aton sining nga mga otoridad. Aksyon na din. Aksyon na din. Yes, action rex. Ari nakita sa may area gid. May nanaog kita gamay action rex. Tupad ni may suba. Diri sa tupad sa suba action rex may balay. Nga medyo do gubaon na. We don't know kung may ari na dinaga-istar daan. Pero ari na sa action rex sa area nagapatigayan pa sang investigation man ang Toko kabag ulam ang selection rex nag-abot mo. So, medyo nag-distance sa katigang mga action rex so, kung kanang yun. Ariman di action rex si mismo sa area si Sir Jiker team leaders first Negros Occidental Provincial Mobile Basi kung makunanta si Sir Jiker na, basi information da na action na din? Dali lang yung action rex kay nag-gone pa siya, nag-istorya pa sila ni Sir Kanha. Team leaders ng first knock team. Si Nasser? Yes. Sir Nasser Kanha? Oo. Action rex ang sitwasyon diri subong bali do sa likod sang balay nga do medyo sa kilid lang ara ang bangkay sang sining ni Danilo Celeste do nakakuha na lang siya gani action rex naka boxer shorts bala. Wala siya sang amo para gurong mga short nang ginpanguha to sa mga kabalayan to? Most probably action rex pero feeling ko abandon na nating balay. Way na tawo na gubaon? Wala na siya gahilay na nadigani action rex ang balay. Pero di nakalambot pati silang area. Makapap action rex wala si Sir Jiger Jimeno kaupo diri naton action rex. Sir, good afternoon. Nakatulod with action rex Cantong. Latest update natin sir sa tugong oras. Ang update natin ma'am, as of now ma'am, ang tropa natin sa squad, sa Talisay PNP, sa ang personal sa first knock sa personal sa PNP, aragapon sa field ma'am, gakantak sa ato operation. Balita, no, dito gani, sir, what makabalo sa information din nila? Actually ma'am, ang DBNP nag-coordinate sa atin sa gabi, nagatag sila sa information sa atin kung sa babaw nga posible ang ginalagat nila ng escape diri sa ating area. And then nag-conduct sila sa operation ng DBNP kada ang first block natin kagabi basta maaga. Kaya muna siguro nagsailo sila sa sila location ang aton mga establiso, nakita siya sa aton alpha kagyo. More or less 7 o'clock. Tigta sila nga duwa, dapat sila unpot. Kagapan sa verification ng phone dito, kapag-up natin, ipatawag natin ang aton na warrant operatives natin, ang SWAT natin.
para i-validate mag-prepare for possible operation, ma'am. And then, upon confirmation natin, nagtawag man ang bago city ng Chicken Police Hapon, dito sa Major Batos Patusa, na-confirm naman na may informant siya na dirito nogid magkanto ang iskape natin, ma'am. So, at mga after 15 minutes na nawag man ang operatiba sa NICO natin, Military Intelligence Company, confirming the report. So, we planned an operation, ma'am, together with sa first mobile natin, moved by ni Sir Kana, sa DGMP team, kag atong talisay team, kag ang member pang Military Intelligence Corps sa Army. Kag upon arrival natin, ma'am, paggambal pa nga aton mga personnel gano'n na mag-surrender na lang sila. But then, pagkabati nila, ara na ang trupa, kinakita nila siya, nagpalupok sila, ma'am. O wala na situation ng trupa natin, nag-fire back, ma'am. And then, later on, ito sa pagkapatay ng isa. Bali, sir, ang balay ko, abandoned. Ano pa na itong kung yung bisigahan naman, kaya kung madalaan naman na may tagdiyan siya kagdiri ng The Star, pag na-harbor niya ato na iskape, tayo natin siya sa harbor of criminal. Pero so far, sir, pag abot, binila sa trompa sa ina, sir, sila lang binaduha? Kasi sila lang duha ang nakita, pero hindi lang natin na naman kayo may isa kung ito kay isa to sa tao pag yung nakita, sila ka nagbauna. Mga what time to get dyan, sir, sa ina? Mga 10:40, 10:35 pag yung sa aga. Sir, any idea, sir, kung around the area, ni para like sa mga subana, di nila ko, sir, may nakusungur siya, o kung mga kainod, sir, na pwede na. Actually, ma'am, wala man silang pang-suba, kay diri sila sa babaw ng portion. So, as of now, ginatras na sila pang aton nga personnel. Ang isa itong nakapilagyo, ma'am, may igo siya. So, probably, hindi man ito sa magdugay, maluya siya. Mas pukang sa aton trupa kung ihatagin man sa aton ni Diyos. Diligo yan, sir. Hindi lang din natin mga validate, pero basta may igo siya. Ang ano yun, sir? Ang victim. Sino na gani, sir? Ang sir? Si Danilo. Di iniigo ni sir? Hindi natin ma-verify kung hindi na kung igo at sa resort. Nagbato ni Aksyon din? May sa kapag ni Danilo, isa ka revolver, pero ang ilang kaliber, hindi pa natin i-test it. Kasi ang suko naman sa mga yes, ma'am. Actually, ma'am, sila kapabot pala ang trupa, kada ang balta na mag-surrender na sila, nila dinilapot. So, nag-fire back ang aton mga polis. Aksyon, Rex, bakit may follow-up? Okay naman, at least, aran na ng suko subong? Yes, Aksyon, Rex, arin na. Nagapatigaan man sila investigation. Tiway pa mabukad ang 38 kung nakalupok, kung pila ka lupok na, pilang bala sila, di na sila nagkuha man? Amo pa na Aksyon, Rex, ang sibaloon man sa ngaton, sila kapulisan, di kumadumduman mo, may shoot out, maglalagluntad. Dito sa may bulsa, hanggang kapatay man sa utod, ninigad-nigad sila sa si Marvin sila sa Rex. Bali magutod na subong ang patay da. Anong status to sang isa to? Ni Aksyon, Rex. Atong nagkapalagyob lang, duwas lang kung nag-upod na? Si yes, sino to? Sino kay Sir Digger Aksyon, Rex, actually hindi pa nila mapakod kung sino itong upod ni Danilo. Ugani, kaya ginapaabot ni Aksyon, Rex, na madakpan dito, kaya pagay mo na ilaman hat operation, kasi hindi ko manuya na tugurang Aksyon, Rex, so ipilaston man tumo. Kaya naigo ato Aksyon, Rex, sa encuentro, ako sa shoot out na nagluntag si Inga Aksyon, Rex, sa tunga ilag, sa aton sa mga operatiba. Sa lima nga nakapalagyo, ang latest subong, duwang patay, mag-utod, kag isang nakapalagyo,
ang pilason kag ang isa pagid ka PDLs man nga nadakpan, no? Isa baling way pa subong bali duwa pang ginapangita nila. Yes, correct, Action Rex. Duha ang ginapangita, duha ang patay, isa ang liwat nga nadakpan, Action Rex. Sige. Action Rex, para sa dugang pagigkaroon ng mga detalye, especially sa mga recovery stickers sa whereabouts po sa upod ni Danilo Celeste, Action Rex. Sa iba na lang ang News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Live dire, Action Rex, sa bayan sa Siyudad Santa Lisay, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, puwerte. Sige, kung anong update kag progress ang sining shootout sa sining isa ka duha ka mga binilanggo karon nga aga aton hibaloon ng karon dugay-dugay, no? Aksyon Eric Magbanwa, daligid lang aksyon Roger Gotib sa siyudad Sangkadis, kaya rin ang aton sining counterpart sa Aksyon Radyo Iloilo, si Aksyon Mario Hilonggo. Manghisayod na to anay. Aksyon Mar, mayong udto? Din siya? Nagdunga naman kami. Aksyon Mar? Nano man, kada igo mo liwas haw. Abdol, mayong hapon? Mayong hapon, Dol. Mayong hapon, gida sa ato sini nga mga kaaksyon do, dungan gid permi haw. O sige, kay bago lang nakasunod ang ato sini nga patrol, kag ting isa sa mga nakapalagyo nga preso, timbog man subong sa operasyon, no? Dito sa siyudad sang Talisay, tinguha pa naton nga makuha ang full details, but initially, according sa kay Major Jagger Jimino, ang hepe sang Talisay City PNP, ang napatay amo ni si Danilo Celeste o tudto sang unang napatay nga si Marvin. While nakapalagyo kaginalaot pa sang tropa sang pulis militar kag BGMP, ining si Alejandro Montoya. According sa report nga pilason man inisya kuno suno sa mga kapulisan, kagang isa pa nga ginapangita amo ning taga Banwa sang Kawayan, no, sa barangay Isyo, si Francisco Ipugon. Action Mar? Bauti, out of 5, duwa ang dito, Abdol, isa ang nadakpan. Si pinapang ginalagas, subong, Abdol? May isa ka ginalagas, kag ginapangita pa, ining isa pagid nga taga Banwa sang Kawayan, bali duwa pa, Action Mar? Okay. So, bali duha pa. So, bali ang, lima mo, no? Lima ang nakapalagyo. So, kahapon, isa ang patay. Kasi nag-attempt na magbato. Isang nadakpan, subong nga aga, patay man ang isa ka nakapalagyo na, Abdol. Ganit, mag-utod, gining patayo, Danilo kag Marvin Celeste, nga taga siyudad sang Victorias. Nakita ni sila subong agad sa may asyenda ang bulong bla sa barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay, going to Victorias na ining area, no? Sige pa man ang investigation nga ginapatigayon sa mga kapulisan kag may suko na sa area, according sa report sa aton sining patrol dito sa asyenda ang bulong, kay nanubuan nga portion ng isang asyenda ang bulong, pero naka-report daligid lang, no, kay base maka zoom si Aksyon Eden Nabuso ko, no, product kay hinay guro sang signal to. Aksyon Mar? Ate, matita ko na may dyan but labay man ako dyan gali naka-assign si ang hite sang Talisay subong, si Major Jimino, Don. Diri sa subong hipi namon di sa Talisay City PNP nga dugay da siya sa inyo. Oo, dugay na diri siya nakasay na kung di ko magsala. Last time nga na-interview ko ni siya daw sa Gimbal or uton pala siya naka-assign, Abdon. Tiarin di siya subong sa Talisay, siya na subong nagpamuno. Kundi kahapon sa Banwa sang Murcia to, nagpamulya pa Talisay kuno ning mga
iskapo nga iniho, mga iskapibla, ti dito na timingan nga napatay ini naman ang utod nga si Danilo Celeste. Ay kabudlay nga sitwasyon ning si Aksyon din basi kung may progress report to balikan ta siya be para nga matalunsay nato ni kung anong progress to sa nagkapalagyo nga preso pagid Aksyon Mar no dito sa area sang syudad sang Talisay. Balikan tabi si Aksyon din abuso basi may progress report to kay luyag mamati man ang Iloilo sa sining encounter o sa sining napatay nga preso. Actually, may 38 caliber revolver kuno nga na-recover mo sa patay ni nga si Danilo Celeste. Ambot kung din sila nagkuaksyon, Mar? Abdo, gali ko na mo, Abdol, ng mga nakapalagyo, amugin man na ang abutan mo kung once sabi nga nakapalagyo ka, kagka isa pa sa katulad ng klase ng sitwasyon, maatem pati mo nga mabato, tinaturan ang imo nga padulungan sila kundi hospital, sementeryo mo, Abdol? Ati laban-laban gidi, dali lang kay balikan tabi si Aksyon din abuso dito sa area kung kamusta dito, Aksyon din? Yes, Aksyon Rex, so far, wala pag-igman na diretsang development. Kinagapatigan pa sa investigasyon ng aton sininga sinasatime operative. Pero initially, Aksyon Rex, ang balsang aton sinikapulisan sa dughan ang igo sining ni Danilo Celeste Aksyon Rex sa area. Isa lang ning igo, ya? Isa lang Aksyon Rex. Awang sa dughan? Initially, oo. Narati, man sang postmortem examination para may baluan with Aksyon Rex. Pero physically, makita mo Aksyon Rex, nahalangon ni Aksyon Rex mo. Wala siya sa t-shirt, nakabang shorts lang, wala siyang sinelas or wala siyang sapatos. Kaga-ari di sa Aksyon Rex na may likod-likod siyang balay na din tiniran din nila Aksyon Rex overnight lang goro. Ito di sa gabi pa. Kagabi lang din sila. Balidra sila gali nagtiner sa balay nga ina. Usually Aksyon Rex. Galing pwede wala pang mga Abi ko nag-agi lang da sila sa mga area na ang mga kaingod nga mga pamalay dira, may mga tao man, may mga puluyan man dira. Layo si Aksyon Rex ang mga mga pamalay nga may tao. Kaya actually, ang sitwasyon nila sa Rex, di pala may katubuhan. So, babaw-babaw na area. Sa ginlabyan pakiing Aksyon Rex, may tay-tay-tay-tay, pangagamay, may bahay kubo. Pero wala tao man Aksyon Rex. Abandon man. Kaya empty house, no structure ng sa Aksyon Rex. Wala unod, susulod. Wala mga partition, wala mga gamit. Ang structure lang isang balay. Pero ang ilan ni Aksyon Rex sa tabuan riyan, na naog pagit kami gamay, may isa pagit sa balay na nagahilay na, tako sa Aksyon Rex nga balay, tapos may pagirahan sa talong. May mga galinap ka, pag Aksyon Rex nga gamit, may mga pinggan pa, may mga kutsara, tinidor, may mga hinalay pa Aksyon Rex. That's why, may kinihibalo sa atin. Kaya sino na mga gamit na kag mga hinalay, ilaman? Ang wala. Panay baloan Aksyon Rex. Kaya tido, ka-imposible. Kaya amo na din ka na mo ang ila, sinihinalaman. Kaya na mo, mandi Aksyon Rex sang hinalay bala. Diba siya mo nang ginkuha to nila sa Murcia to? Ate, wala lang sa idea Aksyon Rex. Kaya hambal yan sa aton sinikapulisan. Investigahan pa kung may tag-iya niya balay. Kaya siyempre Aksyon Rex. Gahilay naman ang balay na? Oo, kung Aksyon Rex kung na-send ko na lang picture actually. Pero lang kabalo kung na-send na kayo medyo inay ang signal. Kung mag-mantener distraction Rex, pwede lang man kay structure sa malay, may mga partition kaya sa sulod kung may mga ibang mga kagamitan. Oo, dali lang Aksyon din basi may pamangkot si Aksyon Mario Hilonggo sa Aksyon Radio Iloilo, parte sa sining operations ang Talisay PNP, BGMP, Provincial Mobile, kag katapos ang Philippine Army. Aksyon Mar? Ang pamangkot na Abdol kay kung kay sino nagapanag-iyas ang balay na kag kung may mga kaingod sa palibot nila, Abdol? Aksyon na din? Yes, Aksyon na, Mar, no, kag sa tanan nga pamati sa Aksyon Radio Iloilo. Actually, abo pa kung ang ginaimbestigahan sang aton sininga kapulisan kung may tag-iya ni bala ang balay kag may nakop ni sa ila ni.
Kahit ipag-abot ni nila, allegedly, ang mga lang man ang ari sa diri nga area. That's why hindi pa nila karong na-establish kung may ara tag iya gining balay nga gintiniran din nila kay kung tanawon mo diri sa area. Why da sang ginahold nga mga persona abi aksyon din ng mga otoridad ta sa area? Wala gid Action Rex. Sila lang gid diriya. Oo. Aksyon Mar, dali lang aksyon din Aksyon Mar. Paano na monitor sa nga taga BGMP kag PNP nga dira ang ilang whereabouts ng mga nakapalagyo, Action Rex? Aksyon din? Action Mark, kag Action Rex, actually, kabalo naman kita nga ginihimo sa otoridad ang para nila nga mahimo. Of course, may ara sila sa mga intelligence division. Kag nag-augment naman ang regional intelligence division. That's why, nga nakagather sila information sa Bulig man sa mga pumuluyo. Nga halin pa, Hunyo 29, nga balita ay nga may 5 ka PDLs nga nakapalagyo. May mga nakamutik pala, kag mga nakafamiliarize ang ila itsura. Kasi syempre sa diri nga asyenda do halos kilalahay lang mo na di Action Rex, Action Mar mo, mga pumuluyo. That's why isang namin nakita sila guro nga mga unfamiliar bala nga mga tao. Amo na to Action Rex, kag Action Mar, nagpakaluman sila sa mga naton ng mga otoridad. Pero wala na nila ginilagtan. Given nga halin pa lang tudaan sa Blooming Street may shootout mga tabo. Kagi palayag to si Morsha OIC Captain Gerald Muya nga armed and dangerous ini nga mga PDL nga nagkapalagyo kay may mga na-recover gani nga mga armas luthang. Sa natabuan dito sa Morsha may na-recover to nga 38 revolver sa pagkapatay man ni Marvin Celeste. Subong Action Rex kag Action Mar may na-recover isa pa sa 38 revolver man nga na-recover kay Danilo Celeste. Okay, dali lang aksyon din ha. Ang gina-operate pa subong isartin Alejandro Montoya, no? May kaso kidnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Daw mo ning nakaupod ni Danilo Celeste sa ni taga Gawahon sa syudad sang Victorias kag ining missing nga way pa makitaan sa ato sini nga mga kapulisan kag mga operatives. Certain Francisco Ipogon nga may kaso robbery with homicide residente sa barangay Isyo sa Banwa sang Kawayan, Dol. Terrible, no? Agali kay ang nanotice pala ang sa Morsha to ang na-recover 38, dira 38 man daw pero pareho ang pattern now, Abdon. Ati 38 ang ginapamangkot ko gani kung kapalupok kung may bala nga naglupok kalin sa 38 pero nakita ng 38 aksyon din? Yes, Action Rex na ay Danilo Secretary ang mga luthang. Actually, may mga na-recover pati gani yung mga tatlo ko mga espading. Pero basi posible Action Rex nga kuan diri na di sa balay. We don't know lang kahit ginlibot kag in-search na din nila Action Rex ang area mo kaina sang aton sini nga mga otoridad kay kay Marvin Celeste man to nagligid Action Rex na recover man tong armas luthang. Gani man daw duwa ka 38 man tong sa kay Marvin to kag ining si kay Danilo 38 man gyapon ang pamangkot lang tubtob sining mga inoras kung nakapalupok kay nagbato kuno Dol sa mga operatiba ining si Danilo Celestine. Ilang taon na ako nakapalupok pero pwede man ay hambalon nga nag-attempt ka magbato nga way nagpalupok masikon hana pa lang niya, Abdol. Gani man tiya mo pa na karon ang ginalantaw tadi kung ining matabo sa padayon pa man actually investigation kag operation sang mga kapulisanta sa area dira no kay ang subject sang isa amo pa di karon ang ginapatigayon nila dira sa area. Action din kamustang update dira sa area tung isang nagkapalagyo? Action Rex, wala pa sa gihapon update ang aton sining otoridad gasoling SWAT team sa Talisay PNP ang utong naglagas yun kaupod sang DPNP. Sila tong naglagas Action Rex mo pero subong yung Action Rex nagpulo palapit kita diri gamay sa balay di ba lang hilay ni gani. Actually do kung tanawon mo Action Rex ako yung personal nga pagtanaw may do star na diridaan Action Rex kay may pa gani Action Rex do may RD sa lamisa may mga utan nga do bag-o ni ano na siya nga klase sang balay dala lang hasta lang na sa
duta lang, wala na hagdanan, way nasang... Wala na action Rex. Duta Oo. lang. Duta lang siya. Pero simentado ang sa loob action Rex. Pero nagahilay, nagigay kay ang iya. Sining nga foundation niya, mga kawayan naman sa palibot. Di na nang tagiya sinasang balay naman? Amo nang wala balaan action Rex. Ikaw tarawon mo di, may mga duging gawi pa di gani kagabi action Rex. Mayari pa di gani duwa ka sa shades ng stick nga kape. May-ari pa sudaan uga action Rex, may bago pa kuha di nga mga utan. May-ari pa kalaha na may freshly picked man action Rex sa kangkong bala. Ang pamangkot ng tagiyas ang balay da kung may tawagin man na da. Amo na action Rex ang ginahibaluman sa aton sino nga kapulisan mo pa. Pero dira sa area, why nada sang mga tawo nang lain abi sa mga militar nato o sa mga otoridad ta? Wala gid action Rex. Amo nang dako di nga pala mangutanon nila kag wala gid daan sa mga kaingot action Rex kaya ato pa sa babaw mo sa nalabyan sa kaina. Ato pa to sa dugwa sang hacienda. See, we don't know kung ang nag-star diri caretaker sa hacienda o kung ano nga sitwasyon kay nga akadamo di action Rex sa iya sini sa mga buwan diri nga mga spading action Rex. Na may nakita pa di sa spading kay sino na yung spading na iya katagiya ka pamalay or ilasang kuha na di action Rex sa sulod balay. Sa sulod sang balay? Oo. Okay, sige. Sige, Aksyon din. Thank you, Gid. Signal lang dire kung may mga additional nga mga information. Thank you, Gid. Aksyon din. Yes, Aksyon Rex. Arigat rito Didyakon live at sa siyudad sa Talisay. Aksyon Idinaboto. Una sa Balita sa Aksyon. Sa Bakalan, Aksyon Radio. Ti Dol, ato dito si Aksyon din Abuso. Dol, subong sini sige pang operations batok sa isang nagpalagyo. Dol, nga ti ang report daw may pilas man to ganimo sa initial nga information. Kaya nga na-interview ta si Attorney Duhilio sang BGMP Regional Office 6, Dol. Ati bantayan ta na Abdol, no? Pero may gari-act na biblaw. Siling niya, alin kay 3968 ta, siling niya tanilisan nila ang 38. Timo ko naman 9mm para class, pero anyway, while makita naghatag sang Malaysia sina, pero tilang taon ta kung nakapalupok kit man, kagamo na naugaling ang pala makutanog, kung ano ka pariyo sa mga armas pala, Abdol? Gani man, ti amo man na, pero ginatugyan ta na sa mga otoridad ta. Ang pag-investigar da, importante, nga ti matapos nilang misyon nila galing kay ti amo na napatay naman ning isa ka utod niho mag-utod na ning patay. Actually ang isa ginalagas ang isara sa custody sang BGMP, Dol. Do kanami patani humainog pamangkot pa kuna tani kuna nung plastada ni Congresswoman Jam Baronda ni kay ginmanduan sang City Legal Office nga mag-community service bangod sa mas gadiring eventong natabo sang June 10. Ambot ko nakatuman sining mando man or ayo sang City Legal Office, Dol? At sige na report ko lang sa imo, Abdol, na nagagwa abi ang rekomendasyon subong ilang aga sa City Legal Office na ginaparender sa community service ang taga Bureau of Protection si Congresswoman Jam Baronda nga nag-attend to ba sa mass gathering to atong June 10 nga event nga may yara sa presence ka inauguration sa ilang substation. So ginamanduan sila nga mag-render sa community service pero subject pa man sa approval ni Mayor Tanya. But initially ang statement ni Congresswoman Jam Baronda handa man siya kuno, Abdul, kag pagkatapos si Director Jerry Candido si willing man sila kuno mag-community service. Sak may ganit sa mga option sila nga kung anong dapat nila nga himuon, Abdul. Nakasabat na ni si Congresswoman Jam? Oo, nakasabat na siya I'm willing na mag-render sa community service, Abdol. Bauti mayugid kung mag-amo sinaway man gali problema. Galing nami patani ihirit man isang mga iban pang inugpamangkot namon daho sa inyo galing kailangalang ko sa tiyempo ho. May problema, pero may tugon ka sa kilala mo din nga silinga doon hislaw na ginako kay Aksyon Rex, Abdol, nga silinga doon ugay mo ginako ay higit sa pude, Abdol. Ayo, nagayuhom ko sa imo sige, big rebounds lang da nato na kag kalma lang diraho kay
kwan pa di ho, ginios-gios pa di sa Bacolod, pero sige basta regards lang nato na. Ay problema. I-regards pa ka din kino nahitlaw na siya kuno sa imo vlog ito ka buhay doon nga wala imo nagpakita. Sige, salamat gid Abdol. Okay, sige, salamat gidol. Thank you gid kita ay kita sa Lunes. Thank you gid Aksyon Mario Hilonggo. Hindi ko na pag-ibalik na sa imo Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daw kaalang-alang sang tiyempo ta, dali gilang kay mahatag tanay komersyal. Salamat gid Aksyon Mario Hilonggo sang Aksyon Radyo Iloilo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:36 ang atong oras, 1:36 na mga kaaksyon daw lang nagita sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. May lang pagpamateo kay Mary Ann Salvador Tribo, kay Bungbong Espigol, kag Janie Solgon, hindi ko na maisa-isa ning mensahe ninyo ha, kay Rodoracio ko, Mr. Milili Oligo, and sa kay Shuak, ay perti si Shuak ba? Si Digong Duterte, may lang pagpamati man, Radin Bahande, kay Marian Hinovia, sa kay Spark Mike, no? Spark for Mike, kay Matt Titans Magalona, and Hari Kinyo sa Hamilano, may lang pagpamati. Of course, kay si Alex Montisa, perti katoy. Kay Mike John Seba, may lang pagpamati. Hindi ko na may isa-isa pa. Kailangan lang na ko sa tiyempo, sining bahin, mapag-goodbye na kita. Kita ay kita buwas mga kaaksyon diri sa inyo, sining palatuntunan. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sa Aksyon Balita. Banat. Bulig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.